Yana nga adlaw, mga kawaray, masasaksihan niyo an diri niyo angay masaksihan, mulinyeroy agway! Balitaw, mga kasangkayan, ada kay mabiyahe ako. Ha? Mabiyahe anay ako, mapaharayo ako, an akon mga trabahante nga mga adik, mga saring it ulo, bulinyeroy. Ha? Balitaw amo ito, baga nagdesisyon ako mapahuway la anay kay kun nakakita ngani kit ira mga nawong, nira Michael, Joel, Junel, Ruel, Gilbert, Foreman, nakaladkad tak dugo. Minsan may danay ngani, nyeroy, naabot tak BP nga ya, mas nga baga, 3,500, oo, nagpapakauro na la hiton hit baga ka-high blood ha ira. Sanglit, mga kasangkayan, ada kay nagdesisyon ako nga ba nga mapahuway la anay, mabakasyon ako nga ba mag-iba man gad man la. Ha? Mag-iba man gad man la it akon baga panan-aw kay kun pirmi na la katubang hi Michael, hi Noel, bulinyero, nalipong tak ulo ha ira na mga panulay, ha? Ay, siya ito, balitaw, mga kawaray, adi ako yana ha Manila. Magbibiling ako hit baga kahimyangan, kahimyangan, ani Miroy. Balitaw, mga kawaray, tara, updi ak niyo. Kay kun diri kamo maupod ha akon, ayaw hani Miroy, tuyaw ka man. Tara, balitaw, mga kawaray, let's go! 11 or 10? But anyway, we look this way.